sest et sellel olgu lähme ajast tagasi, kus Tanja meenutab. Ja me läheme aastasse 2001 ja teeme nüüd laulu, millest hakkas minu nii-öelda teekond Eesti muusikamaastikult. Kui keegi mäletab, kunagi oli ansambl nagu Nightlife Duo, seal siis üks tütar laps laulis väga suure finaktsiini. Kas sa midagi aru said ka, mis sa laulsid tol hetkel eesti keeles? Ei, no pärast poole seletati tuli välja, et näitsa nii show sõnad olid, aga hea, alguses pakuti, siis ma ikka vaatasin ja õppisin pähe, aga ei ole salmi lubatud laulda, et ainult nüüd, palju aastat, nüüd 20 aastat hiljem, mul on au siis esitada meie esimest singlit Ei jälle liival ka salmides. Osa, ma saan laulda salme, mis on minu jaoks üles hea reinalu, kulab nüüd jälle liival, see on mul kirjutatud ja näitlad juba poolt esitatud seda. Gracias.